po nangji pu. Bom nang dak langsun. Kopi dun koson ini, non tovar ke non mat ke. Dam bomlo, la hadak rit man bang ini hakim kado. Langsun laso. Kami sini hebang ke laso langsun alongsi. Dapeng edam elo. Tarik enam na do ya. Non abang ke Boraki alangsun. Hadak langsun do pusi, itum arjulong ladak, Bagori arat pensi nangthanlo, laso alangsun, mane, aji dingkloi pen name chipatujoi klangkle. Klangkle det abang ke social media a platform along klangkle pinlang, laso pusi pini nelitum aphan, itum mela Duarbagori Press Club abitung atum aphan, itum aphan birta nangpalelo, lasi nangpale ateng pen nangtum hadak Boraki pusi dak arong dak loker alam pen kiki-ir, lasi halaso alangsun. Kedo ne kave ne lapen ko-an the ne ko-an ne bi ne non itum adim dambomlo. Lasi hadak alangsun abang, rong so nangthan ateng pute langmepik pusi nangkethan. Tame la non itum dambomlo yo, itum abang rapet. Pini abang la itum Press Club akorte pen bangkethom do. Lapen dak arong pen banghini lapen hala Bagori sub beat along Forest Department pen tame inut amonit nangdun itum lo. Lasi non itum dambomlo. Hello. Oh, sir. Oh, la ke niki lo, halatum ke. Dambomlo non, nangtum nanglangdunbom tha. Lake tovar lo yo non make. Stay tuned, guys. Non make lason lang yo. Alang, oi, alang kili ba mate arki the ai de. Alang. Neli pakrang po de. Ya, ya, ina rahi ta do ya. This is elephant dung. Elephant ahi. Langkili asa bisa do mana musim laka. Ini udah tahu, ini musim langke. Ini musim sini. Jo, kelang. Oh. Lake aso lang ta. Surprise nangpaklangpo nanglitum aphan dak Bagori havar along dak isi alangsun do pu. Dak rong asor nangthanlo, lasi non itum mo pen vangbom vangbom sitame tovar jo non make, langsun bonai delang pusi tovar anke heno lap sitame bonai te so tovar abang meji. Lasi non abang ke alangsun lelo pusi dak rong nangthanlo, lasi nanglitum aphan langsun nangpaklangpo. Boy, kena. Woohoo! Langsun dak lang boy, excitement. Yeah. Woo. Wah, wah. Labang ke kechenglo. Lapen tame angsong ako isi dothulang. Ladak tame nangtum lang chinui, dak tame lang chinui ta chok. Lake aso lang, lake trailer lang. Lapen athak tame dolang pu jeng hala se hala athak along. Hala main alangsun along nangtum aphan nangpaklang dai aphan non neli bar thulo, lasi nangtum nanglangdunbom tha. Dei ho. Langsun, ladak ke langsun ni daram, bang ke bang kole langsun ni daram si. Bang ke bang kole langsun ni daram si. Nah, langsun lo. Kona langsun lo. Oh, kona kan tu, so le langsun lo. Nah, teman kita yang ada pangsi nang, pangsi itu hala lang nang so, lang nang so itu si, pas lo. Lake Boraki langsun. Selo tik ko tadi. Kardom. Non abang ke Boraki langsun lo, finally nangle. Lake non akimi si newly introduced lang, lapen newly established lang, laso langsun ke. Athe pini nelitum aphan ladak, President Bagori arat atum nelitum aphan nangpachinilo laso adim along langsun kangtui lapen langsun lang mesen do pu. Alangtum nangthan lo nelitum bisa si kecheng ako abang ke sitame. Nelitum sitame adang nonta adim an pale dun lang, ayan ta langdam si lang ke nelitum pini adim along nangpale lo lapen nelitum kelang pen tame dan nelitum ning kampik. Lapen alangsun nangkeso tame ingtoipik. Lapen alang tame ladak barikha arlo pulo tangte ladak nelitum lang nangkachingmuji lapen tame penji adim ta mepik lapen hala pu along ta bhari bhari akhengpi kethe si akdom pu chen laso alangsun ke lasi non nelitum kevang i nangcham plak plak ano sitame dak nangkele pen ingsam dop adim tame domepik lapen kelang tame lang ning kampik lasi neli ahin pen sitame ladak jasemet Bagori arat lapen dak Duarbagori Press Club akorte atum tame chiningrilo. Nangtum paderdepin pen, bai nelitum paderdepin pen labangso alangsun aputhak jasemet la Boraki alangsun ke dak local tame an ke amen ke-ir. Lasi laso alangsun along non prapjin pen laso alangsun kepachanji, kethe along kepachethang nangji aphansi dak arat atum aphan chiningrilo lapen dak arat tame Press Club along ba dak Duarbagori Press Club atum along chirapdunpo pusi ning thelo. Jongsi alangtum jongsi labangso alangsun pachethang pon thekser lapen latum lapu aphrang ingtung pon thekser pulo tangte labangso alangsun abang ke kachethang detji aphan abang ke sunselo athe ladak abang ke Kaziranga National Park pen katibok hetlo lapen adung hetlo. Kaziranga National Park arlo si dokoklo pu ilitum jongde tame hingno nelo lasi laso alangsun jongsi prapjin pen ingtung thekserlo, bung thekserlo pulo tangte ladak havar arat atum aphan penang an akejoi ven lapen penang an a-economics ahin paprang nangji aphan ladak arong arat atum aphan isi avar sang mesen do. Lasi laso alangsun abang ke prapjin pen amat ingtung pon nangpo pusi dak arat atum aphan chiningrilo lasi nanglitum labangso alangsun lang-et-lo pute la neli video kelang arat atum an tame labangso alangsun kepachethangji aphan nangtum share share tha lapen hala comment along tame nang neli along comment nangtokdun la labangso alangsun nang lasonsi klem nangji, lasonsi dam nangji, lasonsi pachethang nangji lapen lasonsi decoration nangji pu tame nangtum hala neli comment box along nangtok nang nelitum aphan video sore nangpidunpo pusi ning kethe pensi labangso a-video pini abang ke itom thaklo. Oh, phone nangpi pi. Oh, phone nang lahai thengpi sak lo, pasi theklong dalo. Camera pen nangtum nangpaklang apot ke thek dalo. Tum ha sitame video abang ke klardak pen nangpaklang longle dalo. Lapen laso alangsun sitame nangtum theklongji. Ata sapsop. Dak tame nang close in abang ke do jo. Lang mesen san lahai tame. Oh, buda. Oh, belang nang close hai belang. Dopik ason thakthak si. Laso alangsun nang, oh, lapu abang ke lahai ta. Ingram sai masi theklong dalo sitame. Oh, pu pen nang close tame do alang. Lasi nangtum nang klardak pen kelang aphan mate nangtum nang dak adim nanghumri no. Kardom.